pratica. Mis asja sa näed? Kuuled vä? See oli küll nagu mingi selgelt nii, et tule proovi. Rasmus plusseri. Te ei kujuta ette jääles, kus ma olin. Ma olin Itaalias praktikal. See oli maagiline. Nad õpetasid mulle oma kööki. Ma sain tööd teha nendega. See oli võimas. Mis ma tegema, ma pean nad praktikale saada? Kõigepealt otsigi koht, kus sa soovid minna. Kirjuta neile. Nad enamasti vastavad sulle positiivselt. Nad pakkusid isegi mulle tööd. Aga ma ei saanud neile jah öelda. Ma ei saanud teid ette niimoodi. Ehk siis pärast ülikooli lõpetamist, kui ma sooviksin saada esimest töökogemust välismaal, siis turvalisemat kohta kui Erasmus Plusi praktika seda ei ole. Täpselt.